si ya gaw, anhte lata de bai rai sai. Ya ndai Karai Kasang a, ndai hku nga jang gaw, Plan C, ya tsun sai, Plan C gaw shinggyim masha a lata gaw, Yesu a hpang hkan ai ni a lata gaw rai sai. Dai majaw, shi a mungdan hte shi a dinghpring ai hpe shawng tam mu nga jang, anhte tsun ai lam rai sai. Plan C, Plan C gaw rai sai. Karai Kasang gaw ningkam hte ningkam galaw mat wa ai. Ya Plan C i, ndai gaw rai sai. A B C, ningkam masum gaw. Ningkam masum nga jang, anhte lata gaw, Karai Kasang anhte hpe lit bai shatsam i. Lit shatsam i, Plan C. Dai majaw, laika man 14 de anhte bai matut sa wa saga. Daw 3 hta, Yesu Hkristu a Karai Kasang a mungdan baw ai sasana. Laika man 14, Karai Kasang a mungdan baw ai sasana. Jesus Mission of Kingdom Establishment. Yesu Hkristu a mungdan baw ai sasana. Dai ndai hpe tsun ai. Yesu gaw de na Karai Kasang a mungdan gaw du wa magang sai lam, mani anhte ga hkaw hta tsun ai i, Karai Kasang a mungdan gaw lamu kaw e gara de ta ngu ai anhte ga hkaw hta tsun sai. Karai Kasang a mungdan gaw du wa magang sai lam, present i, ni tsun sai. Dai de bai sa wa, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam shawng tam mu nga nga i anhte tsun ga. Shawng tam mu nga jang, anhte gaw ndai hpe shingran myit hta bang da ra. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam tam ai hta anhte gaw ndai de sa wa ra ai. Namsi garai n sha ai aten de bai wa ra ai. Dai rai hta, namsi garai n sha ai aten na mabyin masa, myit masa, i, dai de sa wa, dai hpe tsun ai, ngu ai, present hte du na ra ai ten hta dik tup wa na, dai gaw future i, not yet, already hte not yet i. Yesu du sai hte mungdan a kumla nkau mi du wa sai. Dai, Yesu gaw boundary yawng hpe jahten, masha ni lachyen lahka mani tsun ai kang hta ai ni hpe grai matsat ai. Yuda masha, num ni hpe mung jahpan kaw nau hpang, Samari ni hpe ginhka da, shawa num ni hpe matsat ai. Dai ten na, Yuda, lu mu, hkoi si a, Esau. Dai majaw ya hte, mani tsun ai i, untouchable, n mai hkra ai gaw, matsat shabat re ai masha ni ngu ai, ma ni mung nhpan sawn ai rai nga, dai majaw Yesu gaw ma bawn dan ai i, ma zawn byin program, shanhte hpe sharin ai ga rai. Lagaw lata daw hten ai ni, hkumhkrang e lama ma ra ai ni hpe byin hkam ai, machyi ai masha, num ni, dai ten hta n ru n ra, n shaw n shun rai nga i. Dai hpe Yesu gaw shawa num ni hte mung ga shaga dan ai i, kang hta ai ni hte mung rau lu rau sha ai. Dai majaw, dai ten na social boundary, ndai ra hku lu mu, kadai ngu na i, ngai hte ngai a matut mahkai ai lam hta madin din da ai ndai ni yawng hpe Yesu gaw taw ai, yawng hpe taw ai. Samari ni hte n mai shaga nga jang, Yesu gaw shaga. Shi gaw hpa gaw compassion, ya dai hpa tsun sai, compassion, compassionate, tsawra matsan. Ndai gaw rai sai, Hparishe ni hte Yesu ni, Yesu ga law hkat ai i. Hparishe ni laika ga sara ni gaw, lata n chyin ai sat sha jang, masha hpe maja mala byin shangun ai, unclean. Yesu gaw myit masi. Shinggan kaw na shang ai re, kata kaw na pru wa ai re. Yesu gaw dai hpe tsun i, anhte mungga gaw anhte tsun ai, rai nga ai i. Yesu du sa wa ai nan Karai Kasang a mungdan du wa magang nga sai, laika man 14 i. Already hte present, already present hpe madun nga ai, da i, Yesu du ai nan dai hku re ai, da i. Du na aten e diktup wa na Karai Kasang a mungdan a matu marai hkum shagu, Karai Kasang ra sharawng ai sakse hta, asak hkrun lam hta, asak hkrung let hkyen lajang, ndai hpe sharin da. Du magang sai, rai tim anhte gaw du na ra ai jahtum jalai gaw, not yet, du na ra ai aten hta Karai Kasang a lata kaw re ngu. Dai majaw anhte gaw dai dinghta ga nga ai aten hta, Karai Kasang ra sharawng ai hku hkyen lajang na, anhte asak hkrung ai aten hta agau sung i, kaja dik masha kaja ni tai na, ndai de sa wa i. Dai majaw Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam ngu ai lachyum hpe bai anhte yu ga i. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam, laika man 12. God's kingdom and righteousness. နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်း i. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam yan kaning rai matut na ma ta? Yesu gaw rau sha tsun dat ai. Shi a dinghpring ai, shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng dat ai. Lachyum matut nga majaw shi galam dat tsun ai hku. Karai Kasang a mungdan hte dinghpring ai lam. ဘုရားသခင်ရဲ့ နိုင်ငံတော်နှင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းဖြစ်ရမည်။ Dai hpe, n mai garan ai hpe tsun na sha, dai hpe, n mai garan. Dinghpring ai lam gaw Karai Kasang a mungdan kumla diktup na lam a zawsi rai nga ai. Dinghpring ai, dinghpring ai, ding ai, hpring ai, i. Ga hpe tsawm ma a myit yu ai san hta rai nga ai. Ding mung ding na, hpring mung hpring ai. Dai hku mung lachyum mai la i. Nkau gaw n hpring ai le. I, n hpring ai. Gawm gaw kaba bang ai ji sha. I, n hpring taw. Ding na, hpring na. Ndai hku myit di mung lachyum gaw rawng ai hku rai nga i. Dinghpring ai lam, righteousness ngu ai ga si gaw da, tzedek ngu ai Hebre ga si kaw na yu hkrat wa ai re ai, tzedek. Ndai Hebre ga lachyum gaw hpa baw rai ta nga jang, ading sha re ai ngu ai lachyum rai, strictness, ading sha. Mungkan ga gaw ding ai hpe hpa ra ai rai nga i, lam ding ai hpe hpa ra, magyi magaw re ai hpe n ra. Dai majaw, Jinghpaw ni gaw, mawdaw lam htu ya jang, mawdaw lam hku n hkan ai hku rai nga, n tawk lam, she mahkyit lung ra gaw, i she noi nna lung ra hkra, kadawng ai gaw dingtawk lam hte lai, mungga hkan na Jinghpaw, mawdaw lam magyi nau tsan la, n lan dat, e dai ding ai hpe ra, ding ai nga na aten ma ding, e dai. Dinghpring ai righteousness ngu ndai gaw, ya dai Hebre ga tzedek ngu i, ading sha re ai. Masat shadang hte bung pre ai jasat jasa, an action which conforms to a norm. Norm i. Masat shadang hte bung pre ai jasat jasa. Dinghku la nga jang, dinghku la a masat shadang nga na, dinghku num nga jang, dinghku num a masat shadang nga na, hpungtau nga jang, hpungtau, hpung sara nga jang, hpung sara, i, Hkristan nga jang, Hkristan, shi a, norm, i, san, i, tam mat shat, gara gara, dai hte hkrak da n yawm ai sha. Dai majaw, sara kaba langai gaw, yubak ngu ai hpa rai nga, yubak ngu ai gaw, missing the mark. Missing the mark ngu ai gaw, nga ra ai shara kaw n nga ai dai nan yubak re. Nga ging ai shara kaw n nga ai. Missing the mark. Ndai kaw nga ai. Ndai hte yu ga. Displeased. N re ai de sa nga ai. Sara wa hkan tam de n re ai de sa nga ai. N seng ai de sa nga ai. Tam ai ni mung sara wa gaw gara kaw nga ai. Dai hku hta tam na rai. I, custom hpe tsun. N seng ai shara hkan. I, tsa seng gaw kadai n sa tam na re shara. Myit yu ai lam de. Ndai lang lang gaw, dai hkan mung mu la chye. Myit mada ai sha, sara hte bung nga law sa, shaga dat yang. Is mara, sin ngu ai hpe, ya ndai gaw, yu, masat shadang hte bung pre ai gasat gasat. An action, action nga ai, which conforms to the law. Hkrak, dinghpring ai ngu lachyum, wa shingtu na she rut hpe tam i. Chyum laika hta, ndai lachyum hta jan nna i, Chyum laika hta gaw, ndai lachyum hta jan nna, lam kaba lahkawng hku i, anhte mu ai. Nambat langai i, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran na mahku ra ai. Relationship between God and man, human perspective. Ndai masha wa gaw galoi mung Karai Kasang hte matut mahkai mahkri shawn na ra ngu hpe tsun. Ya tsun ai, the absence of God, the complete absence. Karai ngu ai nan n rawng mat ai ten, gade lang nga ga ta? Anhte sa, n dum kau, ngai myit pak mat ai, nsin sin mat ai, n dum kau sai. Kalang lang, wan hkru jang nkau mi shadap kaba wa hpai kaw kau dai. Wan sat kut sadep dai bai hpai na hku di jang, gara hkum n hpai n dang kaw sai. Wan hkru nga ten gaw, tinang hkrai hpai kau hku rai nga, sadep kaba le htaw, kau dai hpai shu kau dai. Wan mahkra sat kut jang, sit na byin bai n byin bai, myit ma ai ten hta n-gun mung pru wa hku rai nga i. Na maga li sadep mi hpai kau. E dai. Complete absence. Ndai n mai nga. Dinghpring ai de sa na matu gaw, laika man 15, a hta tsun. Karai Kasang hte shinggyim masha lapran mahku mara ai. Hkrang bung manu 100, dai de sa ra. Dai hpe tsun ai rai i matu. Shakawn Kungdawn 56, Karai Kasang nan tara dara nga ai majaw, sumsing lamu gaw shi a dinghpring ai hpe shana ya nga ai. Sumsing lamu gaw shi a dinghpring ai hpe shana ya. Sumsing lamu ginding aga i mahkra ni, Shela ngu ai gaw shanhte, dai kashakawn kungdawn ni gaw shanhte mahkawn hku mahkawn ai gaw, dai jang dai jahtum ai i, dai ginhchyum dat ai gaw, law law, dai gaw lang da hpe shakawn kungdawn. Gumrawng ai wa, dai chyawm hpyi ga i, Yeremia 9, gumrawng ai wa a chyawm gaw, ga ntsa e n gaw n gawai ai myit, tara jeyang ai myit, dinghpring ai myit n dun ai wa gaw, ngai Yehowa nan rai nga ai, nga nna nye a lam chye na ai hta she n rawng wa u ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai, nga nna Yehowa tsun ai. Dinghpring wa lu na matu, Karai Kasang hpe matut mahkai ai. Ndai matu re hku sha, Karai Kasang hpe matut mahkai. Ya, matut mahkai. Matut mahkai ai ngu ga. Connectedness. Connect, connection. Lai gaw nga taw nga, masha n nga. Telephone line ni i. Galoi mung ya ndai gaw, yu lai, galoi mung nga rai majaw, yu galoi mung online gaw nga nga i. Masha gaw nga, phone gaw tawn da, masha gaw nga, shaga hkrai sha, ndai wa n htan nga taw nga i. lang lang di pawt, sa online gaw nga nga ai, gade lang shaga tim n htan ai. Ya, connected nga jang gaw, langai hte langai galoi mung shaga hkat, tsun hkat re ai. Communicate ndai de sa wa gaw, ya tsun ai communication. Communicate. Matut mahkai ai. Connected nga jang matut gaw matut yang, kalang lang lai mung n nga chye i, matut gaw. Ya hte mung tsun ai, Myen mung na hpung ni anhte hku, hello, hello nga i, na ni, anhte ni shaga jang, na i, ra kaw da nang, nang kaw le, nang kaw, nang kaw, nang wa gaw mu lata hte lang, dai na shingdu kaw le, dai kaw le. Nkau ni, nkau matai mani hpa re hpung shaga. Layung mung ladawn ni, dai kaw le, dai, dai, dai na na. Connected. Karai Kasang hte anhte lapran communicate. Majoi ha matut da ai n re ai. Communicate kaw na shi gaw fellowship de rai sa. Kanawn mazum. Kanawn mazum. Madu jan madu wa ngu gaw connect galaw da rai nga i. Rai timung, shan a lapran e kanawn mazum ai, shani shagu hkrum shaga hkat ai kanawn mazum hkat ai, communicate hte fellowship n nga jang gaw dai, ya hte shara ni gaw tsun ai, Tamada, Russia Tamada Putin hte madu jan gaw hka mat ai hku rai nga, shaning 30 ning, ginhtawng dat dang e 70, 30 ga, garan mat ai. Hpa rai nga garan, n hkrum hkat ai da. Madu wa wa madu jan bai pru mat, madu jan shang wa madu wa bai pru mat, i, dinghku nga htum a laga re, i, manang hku sha nga saga, connect gaw galaw da sai, i, shi a dinghku. Matut mahkai ai lam n nga ai, fellowship n nga ai, i. Yup gaw gaw, rau yup nga ngu galoi mayun rawt mat ai rai machye mat i. Sa nga mat sai i. Karai Kasang hte anhte gaw majoi ha matut da, fellowship i. Fellowship kaw na anhte hpa baw? Tsawra myit. Fellowship a akyu gaw anhte hpa baw? Myit yu ai lam dai. Unity mung lawm ai lai i. Tsawra myit mung lawm ai, unity mung lawm na, rai timung, madung gaw shi gaw, langai hte langai a lam grau chye na wa na, knowledge. သိကျွမ်းခြင်း. Fellowship galaw jang gaw, dai ni fellowship galaw ga, tinang la sa shat sha wa mat. Dai gaw fellowship gaw tinang hte ni langai hte langai lam n chye. Ya, anhte hpa baw galaw nga ta? Nawku htung langai hte langai lapran e rau jawm jahta hkat, Buddha bada, anhte Hkristan, kaga ni lawm ai, Islam, Muslim, i, jawm jahta. N chye jang gaw hkrit ai hku rai nga ai. Rau jahta jang hpa n ra ai. Kalang lang, bai mara kata e n yu lu ai masha, yu n lu ai masha nga na re i, nkau mi kaw pyi ai. Mara mung n galaw ai, yu n lu. Grai n kaja na zawn san ai wa. Dai hku nna myit hta, sa shaga yu jang gaw, hkau mat jang grai kaja masha bai rai taw, kalang lang byin na re i, nkau mi hta na. Knowledge. Knowledge langai hte langai chye hkat jang e mayat tsun ai, love ni, unity ni, ndai gaw hkru wa. Dai majaw, Karai Kasang hte mung dai hku bai rai mat sai. Karai Kasang hpe tsawra u nga jang gaw, ndai hku sa wa hku rai. Ya, lawm law gaw Facebook lang, Nkau mi gaw kalang mung n lu wa, dai front gaw rai taw nga sai, manang shada gaw rai nga sai, kalang hpa mung n ra, nang ning ra tim, hpa light mung n galaw, light mung n galaw. Nga mare, nga mare, chye ni. Bai tam yu ra hkrum nga, tingkawng e manang list gaw rawng ai, n rawng ai bai. Connect gaw galaw da i, rai timung, ndai lam ni n nga. I, manang wa kanu kawa kaning rai machyi nga law nga ting, hpa n tsun. Hpyi ya sa yaw hpabi nga i. Nang he n mu sam ai ngu, ngai Facebook kaw mu gaw mu dat ai. Hpa i dai, fellowship n nga hku, Facebook mung mungkan langai hte, rai tim langai mau hpa, anhte ni nye wa si ai lam ra ai shaloi, sha ni lai jaw, myit yu. Si wa shanhte kabu ai lai jaw ngu ai. Facebook a lam hpe bai myit. Lai gaw hkum jaw, comment lam ma ma ga. Lam ma dai hku rau jaw na kun chye, dai hpe mung mara shangun ai lam n rai, yawng dai hku sha. Manang wa yawn nga ai, lai. Dai sai nang yawn taw nga ai, dai sai. Facebook mungkan a lam lai i. Rai timung, galaw nga ai sha rai nga ndai gaw, kabaw bai myit yu ai lam sha. Hpa n tsun ai hta gaw, lai gaw galaw ai hku rai nga i. Rai n chye law, dai hpa baw lachyum re gaw, i nga jang bai. Maren i, chye na sai, mu sai i. Grai mu sai ngu gaw n rai na i. Dai like sa pyi jaw jang mung naw rai nga i. Hpang e he, mu gaw mu dat sai nga jang gaw i. Rai sa, yan de connection, Karai Kasang hpe shinggyim masha matut mahkai, knowledge, tinang a lam n tsun dan, Karai Kasang a lam mung chye, teng teng sa rai nga ni, kalang lang yawng n tsun dan ai. Karai Kasang gaw mahkra gaw chye nga ai, rai timung, anhte mahkra n tsun dan ai i? Mahkra n tsun dan ai. Kaja gaw hkying 5 hta e yup ai rai nga ai. Karai Kasang ngai mana hkying 3 hta yup ai nga ai. Shi chye nga ai. Yawng n tsun dan ai. Karai Kasang masa hta, dai hpe nambat langai gaw dai, A hta gaw dai hpe tsun nga ai. Ndai hku asak hkrung jang, Karai Kasang hpa baw ra ai re ngu hpe, anhte chye hku re. Anhte chye. Ya ndai gaw tsun nga ai. Gumrawng ai wa gaw, ga ntsa e n gaw n goi ai myit, tara jeyang ai myit, dai gaw e, steadfast love, tara jeyang ai nga jang, dai gaw English chyum laika hta gaw justice ngu ai lang ga, dinghpring ai, righteousness. Myit madun ai wa gaw, ngai Yehowa rai nga nngai, nga nna nye a lam chye lu na hta she gumrawng u ga, hpa baw hpe tsun ai, tsawra myit rawng ai, dinghpring ai, tara dingman ai hta she gumrawng u ga, kaga gaw gumrawng, dai hpe tsun ai, ndai hku sa wa jang. Shaloi gaw lachyum gaw, ndai de hpa bai wa. Tsun shamying ai n bung ai sha re, lachyum gaw ndai hta re, latsa latsa, hkrang bung manu, dai de hpa bai sa. Dai majaw, ndai lam tsun shagu, tsun shagu, ndai maga de myi man yawng. Karai Kasang hte htinglu htinglai ai lam hta n-gun ja magang, yubak a hpa wa yawm magang, ndai gaw ya hkai dum lung wa magang. Nye a lam hta gumrawng nga ga, dai lam hta ngai sharawng awng nga nngai. Dinghpring ai lam gaw Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung lam a mahtai rai nga ai. Karai Kasang shi nan mung dinghpring ai wa rai nga ai. Fellowship hpang e knowledge, chye jang she, shada langai hte langai chye chyap hkat ai lam ngu ga ai, chye chyap hkat ai. Shaloi she, ngai Kaya mung sa shaloi e, Tungup sara nta langai mi gaw, nang, dingdan sa shi, shana yup lung e, mawtaw jaw. Tawng kam shaga ga re dai ting ga, Tungup sara. Tang e lana mi ngai shi hte tsang jahta, tsang jahta jang he, shi madu jan gaw, kasha ya hpang jahtum na kasha maroi shangai ai hte si mat ai. Dai ni bai tsun dan, dai na shi lam mahkra chye wa ai. Shaloi gaw, mi na ndai wa grai gumrawng ai ngu ni mat na shi a grai matsan dum wa. Tungup sara. Ai da hkaw n rai shakra i, Tungup sara chye. Chye wa jang she matsan dum ai ni lawm wa. Knowledge. Karai Kasang mung dai hku, anhte hte, nang gaw anhte ndai hku, gara hku na htinglu htinglai mai na hku, anhte na anhte bai myit ga. Dai lam jet kau bang bang, bang mai i ga, ndai, anhte hpa gaw, gara hku mai na, gara hku Karai Kasang hte fellowship madang galaw. Chyum laika hti na, kyu hpyi na, hkawn shakawn, hkawn shakawn na ngam tsun ai na, hkawn shakawn, kyu hpyi na, kyu hpyi ai mung, nkau mi kyu hpyi, ngai gaw MIT gaw, prayer day gaw, galoi mung myit n lawm ai kyu hpyi. Gaw, gaw. Shi hpyi hpyi wa, shi hpyi ai madat dai hte pyi gaw, hpyi ai hku rai mat sai. MIT na sharan, sharan na. Sumpan de hta gawk lu da nga. Dai ni mi prayer day i kyu hpyi nhtoi mung, hpyi ra ai lam gaw nang 45 dang re ai. Ngai gaw dai hta hti, minit 10 dang rai ai dai hti hte, myit gaw na hpyi ra na, myit di na hpyi ra na. Adat n lu nga gaw, 45 di. Myit gaw na hti. Anhte kyu hpyi na. Nkau mi gaw Karai Kasang hte shaga re nga na, manang e n gawn sawn, marawn na hpyi. Nang mai ni gaw lu lu sai gaw i, kyu hpyi gaw rai nga. Anhte nta gaw, kyu hpyi yang grai galu hku rai nga, sha jang, na hkum hku yaw, grai n ra hku rai nga. Naw na jang hte ma nim yawm yup, ye wa na jang, nanhte na yup zuphpawng hte. Shi gaw n yup ai, sa kaba, ma nim yawm yup. Dai na anhte nga gaw marai hkawng jang jang hkawng. Nanhte na yup zuphpawng rai myit dai, nga i, jang yup ai gaw nau galu. Kau mi tek ai, pawt nhpang laika kaw na hpyi hpang wa wa na, gawn bat wa na. Hpyi ai gaw rai nga i, nau wa tsun dan ai hku nga Karai Kasang gaw i, nang gaw hpa rai nga ndai, dai ram wa myit n tsun dan ra kun wa ai. Myit masa hta hkan la ai. Shat gaw hkyen tawn. Dai n-gai yak ai ni rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw hpyi gaw re. Anhte masha rai nga ai. Hkungtau langai mi, shi ma gaw, wora paralyze, paralyze rai a shi hte mai shi. Hkungtau dai kyu hpyi grai nga, dik hkra nga. Shana kyu hpyi. Kawa kyu hpyi nau na jang ma dai gaw, gumrawt na loi shinggan de du na. Amen nga jang, sara e, n hkri wa mat mat sai. Ni kaw de tu. Akyu hpyi gaw rai. Myit ra hku rai nga i, masha hku myit ra. Dai gaw ngai hkam la lu ai. Nanhte nkau mi lu hkam la yu hkam la. Sara dai dan nga wa rai. Rai timung, masha ni dang hkam ai hku gaw rai ra ai. Shani ka-ang, 1000, 1000 ngu gaw shat sha hpang na rai nga i, akyu hpyi wa 6000. Ngai grai lawm ga ai. Nang jaw sai. Shat mung hkru taw nga de nga. Dai. Rai timung, anhte gaw akyu gaw hpyi ra. Karai Kasang hte ndai hte. Akyu hpyi hpe ngai gaw gara hku myit dat ta? Wenyi lakang. Akyu kaja wa hpyi, ngai mung daram madang gaw n hpyi ga. Rai timung, wenyi shung na kaja wa hpyi jang hte, ga kaw na pe mi ram re gaw hkawm ai zawn hkam sha hkra. Atsam, anhte wenyi lakang gaw, daram hku lama lu hpyi yang, rai nna, nanhte gaw kalang, hpyi nga chyinghka gaw, jahkring jahkring kau ai, jahta la na ni na bai matut dai rai. Lang lang gaw, tinang hkrai yup ra gaw hpyi, yup mat ai hku ni. Bai dum wa yu yang, gara gaw hpyi lu kap. Tinang a lam hpe hpyi bai hkring bai matut yang, o, maja na lam bai rai mat ai. Ndai gaw e, Karai Kasang a lam i, Karai Kasang hte tut ai knowledge, pyi jawn jin, akyu hpyi na, let tsun let tsun let ga hti, ndai lahkawng gaw madung rai nga i, dai gaw akyu hpyi ai lam, akyu hpyi jang Karai Kasang a power nang de shang, hpyi ai hte n hpyi mu shai mu, n hpyi ai na jang grai gaw, n-gup mung n mai wa, dai gaw, kaman 12, langai i e, Karai Kasang hte shinggyim masha a kabran na hte, dinghpring ai lam hpe galaw lu na matu, dinghpring ai ngu ai lachyum, ding ai ngu ai sha, shinggyim masha gaw Karai Kasang hte galaw lu hte, dai e sa wa ai. B hta gaw, shinggyim masha shada da lapran kanawn mazum hku mara lam, relationship between man and man, man to man, or man and among humans, shinggyim masha lapran e shada da kanawn mazum. Tara jahpang 24:43 chyawm hti yu. Dai wa, shi tang kau ai hpe bai myit ai, shi gaw tinang a hkum ga hpun let gyit taw lu nna, nang hpe shaman ya n ga, shi nang man ai rai re, jan rai tinang yang, teng teng rai ya lu ai rai ndai. Dai gaw na a Karai Kasang Yehova a man e dinghpring ai amu rai nga ra ai. Dai hpe shang, matsan ai yup dai wa matsan la ai rai yang, shi tang kau ai rai hpe bai n ya ai nhtoi jahtoi lu na rai. Pawng ai hpe tsun dat ai i? E, pawng ai hpe i? Rai pawng ai, nyet la ai i? E, dai hpe tsun ai, shung galaw ngu hku nna, shi gaw tinang a hpun nba hpun let yup pyaw lu nna, nang hpe shaman ya u ga, shi tang tawn ai rai hpe, jan grai n du yang, teng teng bai ya ai. Dai gaw Karai Kasang Yehova dinghpring, dinghpring ai myit let, dinghpring. Ngai gumhpraw tam ai re hpa n chye na i, gara hku mung nang jaw ra ngu gaw, dai hpe tsun ai hku rai nga i, dai hku n mai ai lam hpe tsun ai. Shinggyim masha gaw, yak gaw yak na re i, shi shi. Rai timung, dai gaw gaw, matsan nna, i, ndai hpang jahtum ladat shaw wa ai re ai lam chye jang gaw, karum dat yang karum dat ngu ai masa rai na rai nga n chye, dai gaw anhte amyu myu mai htai ga ai. Matsan mayan ni hpe shinggyim masha shada pri nin ai kanawn mazum e ndai hpe tsun. Yeremia 23:3, Yehowa ning nga ai, Kawa hpang nna di ai hku law mu, shut kashin kashe hkrum ai wa hpe, tsi ai wa a lata na woi la u, malai mabrang manang wa hpe mung, jahkrai mai hpe mung, gaida gaina hpe mung, maw sha ai hte, gyip gyip rai mi, gara gara ai sai ndai yang mi, hkum hkum kau kau mi. Ndai mung asan sha rai nga i, dinghpring ai lam i, justice and righteousness. Ndai gaw, tara hkan nna dinghpring ai hku galaw u, tara hkan nna dinghpring ai, justice and righteousness. Kashun kashe hkrum ai wa hpe zingri ai wa a lata na woi la u. Karum shingtau na hpe tsun ga i, matsan mayan hkrum ai, zingri zingrat hkrum ai wa, karum shingtau na, malet nhprang manam wa hpe mung, jahkrai mai hpe mung, gaida gaina hpe mung, maw sha ai hte adip arip hkum rai mi. Ya anhte mungdan grai ya ai. Manghkang kaba gaw lamu ga zing ai manghkang. Ya ting, ing ting, ya ting, ti. Abaw, abaw. Yung ngwi shadang zau lai nam pan rai. Ye mahkawn, dai mahkawn a hpang e shi mahkawn grai bai mahkawn nga i yu yang, si tim KBC nga mahkawn langai mi. Sumsing mungdan du tim KBC. Facebook kaw lung wa mahkawn mi shi. Nang gaw tsun yu gaw, dai Lebanon kaw na gumgai langai tsun. Anhte yawng si mat mayu sai, mare ting, gumgai yaw nu ni she, shi hkra hku bai tsun. Rai tim, grai n mai si ai. Hpa majaw, anhte lup wa ni yawng zing kau sai ga, anhte si jang lup na shara n nga ai. Num ni hte re ya, ga ni hpang de da, num ni. Rim jang num ni rim hkra. Grai n ten sha. N tara lam hpe gasat. Jakrung hkan na yu jang gaw, i, ga shaka hkrak chat chat chat. Nden rawng rawng ai sha. Nden dama ni hpe hkrum ai shaloi, hpa majaw san da, ndai, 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 ndai lam ni hpe, anhte hpyi ai, ndai hpe n jaw ai, dai shani jaw na nga na n jaw ai, yawng hkrak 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 hkrak. I, ngai mi hpa n lawm ai i. Dum nta hte hput. Ya ndai gaw, ndai lachyum gaw, dai gaw hpe ngu nga i. Ndai lachyum A B, A gaw mu mat sai, A B bai na. A B hku yu yang, dinghpring ai arawn alai, righteous action ngu ai gaw, i, shinggyim uhpawng a ngwingawn simsa lam matu masat jahkrat da ai shadang a hpun da dep ai arawn alai. I, hpun da dep ai, i. Which action which conforms to the requirements of the relationship and in a more general sense promotes the well-being and peace of community. I, dai gaw galu galang ga bang da rai. Rai timung, lachyum gaw, shinggyim uhpawng a ngwingawn simsa lam matu masat jahkrat da ai shadang a hpun da dep ai arawn alai ngu ai hku i, Eda hku rai, English hku gaw grau na tinang tut na myit sumru lu na hku ga bang re ai. Ga Shagawp 14:34 hta, dinghpring ai, rau hti ga i, dinghpring ai, mung sha ni hpe shagrau nga ai, yubak mahtang masha amyu ni a kaya kahpa lang rai nga ai. Dinghpring ai, dinghpring ai, chyawm mat ji, dai hpe shaleng ai hku rai nga, righteousness. Anhte dinghpring ai nga jang, Anhte gara hku chye? Ding ai rai nga, ding na matu gaw justice, တရားမျှတခြင်း dai de sa, tsawra ai, matsan dum ai, justice and righteousness, dinghpring, dai de sa. Dai majaw, anhte chyum mungga hta, Hkuk nambat, hkuk dat galaw da ai hkrai nga, lachyum ni le, zaw hkat taw, zaw hkat na anhte hpe n hpaw dan. Dai majaw anhte mung zaw hkat da ai mungga, sharin achyin lam hku sa jang, anhte bai tsun ai ni mung zaw hkat da ai kata kaw sha. I, nkau mi, abaw tsun ai kaw nga yang, mungga hpe anhte hpyan dat ai shaloi, dinghpring ai. Anhte nkau mi chye na hkrat wa ai hte, dai ni tsun ai gaw loi mi sha yang shai, hkra hpyawng mat chye na, abin. Tara malang, Karai Kasang ra hku hkan ai, matsan dum tsawra myit rawng ai, dai, ya tsun ai, Karai Kasang hpe matut mahkai na, Karai Kasang hpa baw ra ai hpe chye jang, to love God and to love fellow human. Maren sha re ai. Myihtoi ga ni, jet bai tara mahkra a achuk acha re ai. Ga madung re ai. Ndai gaw ru di ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra. Sape tai ai mung Karai Kasang hpe tsawra. Dai majaw mi tsun ai, Hkristan sha tai ai, sape n tai. Law law, Hkristan tai hte sape tai ai gaw, langai hta gaw rai ra. Rai timung, law malawng gaw, kaga ga shatai. Dai majaw, Atang a mahkawn gaw hpa baw, Atang rai sa mai law, dai rai wa sa. Nawku Htingnu kata na, hpa baw nga sa, mang dai. Nawku Htingnu kata na mang. Nawku jawng kaw sat dung ai, wenyi n rawng ai, dai hpe tsun sam ai gaw, i, myit n lawm ai, Karai Kasang hte n hkrum ai, tut hkai n nga ai, nawku jawng gaw. Hkra madat sai de. Nhpring bai bang hpe, nsen bai nga. Mungga mani hpa tsun jang, chyahkring mi jahkring na, nga bai sa madat. Anhte MIT gaw, jawng ma ni nawku ai, ndai nawku hpawng, nga wa n lung, ni kaw na dai. Ga mung gaw law, chyum jawng re gaw nawku gaw law, dai de sa wa. Anhte gaw, ladat amyu myu shaw, ladat amyu myu shaw. Bawng ai mung gade lam, kaning di na ndai jawng ma ni nawku n lung hkawng nga. Rai bawng ai. Lani mi na jahpawng gaw, hkying hkum lahkawng tup, dai dai issue hpe hkawng. Mi na hku sha di saga. Jawng ai su. Ya ndai hte gaw, ndai lam bawng ai hkying hkum lahkawng rai sai. Mi na hku sha tawn na rai jang gaw, ndai chapa kiksa galoi mung zuphpawng ai tam gaw n bang saga. Shangu jang ai shara nkau gaw, ai rai nga. Lama ma gaw dawdan ra su hpyat ai. Shaloi gaw hpang jahtum gaw, sen htu na. Ya anhte mani sen htu. Shani shagu, nawku jawng sa jang dai gaw hkap ai ni nga. Grai n ra hku ma jawng wa, machyin de, grai pawt. Sen htu ra, nawku sa wa sen. N sa nga bawng gaw. Jawng ma langai ngai gara hku sa, anhte chyawm gaw jawng. Sara ngai gaw dai nawku hpang ai aten hta, laika hti mayu dik ai. Rai na i ngu i? Nye sa tsun ai hku. Chapa nawku hpang wa ai ten hta nan, Laika hti mayu dik ai ten rai da shi. Hpang jahtum gaw, i, Sen Htu Nan le, nawku daw jau hpawk hta, Bamra ngu ai ten sa. Shajin ai, ngai kaw sa ni hpe dang di lu jang san lang ai. Roi e hku mang n ang ai, adi marit hku mang n ang, nanhte hpung magam hku, nawku pyi n sa jang gaw, wa ai shaloi gaw grau, dai de sa. Dai majaw, n chyu timung, dai hpe matut, dai ning gaw, pawt kaw na shagrit sa, grau hkrit ai hku hkalaw na hku bai rai mat. Shaman na, i, Karai Kasang hte ahku mara lu na matu, chye chyam lu na matu, i. Rai tim, jawng ma ni gaw, adingga tsun ni gaw ndai rai nga, sap wa lu. O de, nang shi, nang e du, dai hku bai du. Dai matsun ai hku rai nga, i, hkum law, nawku sa jang, akyu n yawm ai, dai pawt nawku hpawng lawm nna ngai akyu yawm sai ngu gaw nga na re. Tsun mayu ga, anhte Karai Kasang tut, dai ni Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun na i ngu ai myit hte, i, anhte nawku hpawng lama lawm ai rai yang gaw, lama ma gaw, dai sara wa, dai ni hkaw na re dang na. Abo, ga, ga, hku she shut wa, mada dai wa hpe tsang ai hku. Mungga de n sa sai, dai sara wa hpa baw ga shut na hku. Mada dai ni majaw tsang ya hku rai nga. Nkau gaw sara wa lam chye ai, hpa baw hpa baw. Karai Kasang ngai hpe ndai sara wa n-gup nkau kaw na dai ni ngai hpe hpa baw tsun na kun ngu hku bai n sa sai.